thungka hamjo tono no hwnkhe angkha tabi ko muya songna bagui muya nakha hwnkhe abo ekdom kotal phaito bodorok se muya ako harok nangjak hwnkhe tabuk abono kaham khe suwui songnai hwnkhe khe naitongni no phunugui tongo no tini hwnkha khe muya awandru songnai hinui tongo muya ekdom chaya balok suka hwnkhe tini chakshina muya kotal ekdom thogo heda ko muya kaham khe suwui nakha hwnkhe abono tabuk rogo khibidi ranai muya phaito bodorok hwnkhe khana se haini bagui rogo khibirogna swkang tui rogui hwnkhe tabuk karai o muya rukna bagui som kisa rogui hwnkhe tui rogui boksai rokha hwnkhe abo tabuk kutuk hwnkhe bwtui khibiui songnai ta mui iko tabuk karai o taisa boksai rifiyuka mui songna bagui moso bai som simi rokha tui bo rokha awandru songna bagui abo muya rugui khibika hwnkhe tabuk iko mui kutugui tongkha muya logi kotal phaisama rong hwnkhe muya ekdom kothok khe masa o bazar rok ni paisama hwnkhe kamsuk logi phaisama hai wngya ta hwnkha khe naitongdi mui bo muna naitongkha tei kisa bwtui komikha hwnkha mui awandru wngnai karinai hwnkha khe naitongdi tabuk hwnkha khe o mui awandi rokha hwnkhe tabuk abono kaham khe kolai risum rwui tei kisa tonoi mui karinai mui awandru o risum rokha hwnkhe mui bo motom heda hwnkhe tabuk oro risum bo rinai risum togui nakha eko tabuk hwnkhe risum tokjaknai bo rirokha hwnkhe tabuk kaisa kaham khe kolnai mui no muya hwnkha khe ang belai kheno thokjago muya hwnkha khe Jeskhe Thokjakgu Ang muya hwnkha chai mano ono thokjago muya hwnkha khe eko mui kaham khe kutugui tongkha hwnkhe tei kisa tongo mui karinai eko muya awandru songmani muni paikha gas bo off khairokha chikon tia nasigui tongkha asugui naithok khe 3 month hai rok siko bo achaimani ekdom charai siko nasigui tongkha naithok khe thwngna logi naio bo abono yak bai kisa tia tangkhai kheno bo bahai phat chaka haidrungui thwngdi ro naithokmani bo saisungno achaio tabuk last achaimani tei abo hwnkha khe puila achaimani 4 jona hwnkha khe 3 jona thwithanga hwnkhe tei kaisa tongkha khosala abo torkha hwnkhe abo hwnkha khe last achaimani naisidi ko yak rwkha khe bati hai khe phapai thwngdi ro phat chaka hwnkhe taisa aro naro thangui achukgui tongoi tongnai tio egonai thangnui achukgui tiokha tabuk taisa yak rwkha tei khe phapai tiro bo klai thangka hey de Minyo, yang nasi deh. Hei. Nah deh, Minyo. Kalian nak? Ya, nasi kamera nasi. Kalian ni kah? Dog arong sawaro. Hey, puak kagak nih. Arong sawaro.
Nang berai sagre. Mino. Ikona di bengjan berai hitre bisna sago faise shirin kaso gitong hujero. Obono pulyani busa sata saimani tai tinjon anganga thithanganga boma satong shuo. Na shirin kaso gitong hujero bo. Mino. Oi. Nang berai hai. Nang berai hai. Sung. Hwnkhe tini video amsuk kolok khaliya hwnkhe norok nani rok selajak na khayada hwnkhe norok ni bagui ang kaisa kwtal video tui phaiprano tini hor bongkha na hadi meno bono phikongo motogo timo sarak nangjak tong tiro hwnkhe ani channel no je subscribe khaijakya tongnai rok subscribe khaina di norok ni bagui ang tei kwtal video tubui tongo norok naisingui tongdi tini bagui asuk jora tini sunai hor kaham jotono no. Makhang kolok bini kisa.